Sarong green sea turtle ang nadukayang gadan sa dagat sakop kang Barangay Castillo, Kabusaw, Camarines Sur. Mag-aalas 9 ning aga kasuudma Enero 2. Sigun kay Abner Avizola, Wildlife Enforcement Officer kang Kabusaw, pigkakarkulong nasa 12 kilo ang gabat kayni. May labang 95 cm, asin may lapad na 91 cm ang karapis kayni o shell. Dugang pa niya, bako ini ang primerong beses na may naku ang gada na green sea turtle sa Indang Banwaan. Bako naman da ini bago urug pang amihan. Po, yun na namin na-report sa LGU pagbalik namin sa trabaho kasi nag-holiday po tayo. Ito lang po mga alas 9 sa amin na-report ng barangay official ng Barangay Castillo. Day naman naisiyan pa ni kinagadang kang green sea turtle. Urug pang naagnas na subot ini kan madukayan asin tulos naman ipiglubong. In case po na dito sa Kabusaw sa amin, halimbawa makatagpo po or makahuli ng ganyang mga uri ng sa karagatan, paki-inform na lang po sa LGU, especially pagbuhay, para may balik natin sa kanilang sa kanilang o sa karagatan. Mientras tanto, sa Lindungkan Republic Act 9147, maigot na ipinagbabawal ng gad ang pagdakop, pagpapabakal, asim paggadan ka mga siring na species. Ansisay man na magkakaigwadig din ng pagbalgar ang pwede sir na makulong asim pagmultahon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.